Nyob zoo na. Yog no sib twv na, yog no tias, yog no Theeb Lis a. YouTube yog Theeb Lis channel a. Ces tso YouTube ces na, ces yog ntxhais ces, ntxhais ces yog poob rau poom npias, kuv ho yog tub ces kuv poob rau poom npias lawm. Ces kuv yeej yog Saub Cuav ces kuv yeej laij na. Saib yawg los tab tom thaij video ho kuv los tab tom thaij thiab. Kuv ces yog Tub Looj channel. Yog tias yawg pem no hais tias me nyuam ntxhais, yawg nram no tias me nyuam tub, sib twv yog tus poj niam sawv qhov rooj no. Kuv ev ib tug me nyuam no, peb twv yog tias nws hnub yog tias nws yug laib tus tsiaj yog me nyuam ntxhais no ces yawg no poob rau poom npias, ho yog me nyuam tub ces yawg pem no poob rau poom npias. Ces kuv yog tus saib kom ib yam tham khav, nws hnub ib tsam ib chim leej twg ho yug laib tub yawg pem no tsis kam los yog ho yug laib ntxhais yawg nram no ho tsis kam na. Ces thaij xov tooj no ces tso no ces nws hnub ces thiaj cwb ces lawv thiaj kam muab npiab rau peb haus na, ces rau poom npias ces peb peb leeg na.